Cek, satu. Salama' sitammu mali' lan te inan kamarintinan, paiman sidupa kaboro' lan te tarampak kamadusenan. Kukua, mekatabe'na' lako olona Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, sisola penatua diaken, la indena kalangan Gereja Toraja, la diona mai ba'tu pira-pira pimpinan kapeka'dukan. Mekatabe'na' lako Ustadz Imam dio mai Muslim. Mekatabe'na' lako olona to ma'parenta, la indena te lepongan tondok, la ludana mai Toraja Utara, sia bu'tunna dio mai ba'tu pira-pira inan. Mekatabe'na' lako to parengnge', bati' Puang tu ma'dio rellan te tarampak kamadusenan. Mekatabe'na' lako torroan ambe', torroan indo', lako olona Bapak Ibu guru, ba'tu tokoh pendidik, tokoh wanita, tokoh pemuda, makalima'na kukua, tabe' lako tingayo boko'ku, siman lako la'pek kanan kairingku. Tae'ki' kupasalanian rinding, kupaleko'na mananga banua. Sileleki' kupessimanni, ia nasangki' kupengkalabei. Kukua, tatorro rapa' musola nasang, tasita'tan lindo mairi', tatama te kamenomban pa'pakatana lan attu totemo. Padolo dao mai to den ba'tu pira-pira ono sara' kamenomban pa'pakatana tu la taolai lan attu iate. Pa'bunga'na iamotu pemungka kada tu marassan dipatengka. Ma'penduanna kamenomban pa'pakatana tu la nabaenan Majelis Gereja Damai Jemaat Karassik, sia ba'tu pira-pira sangayoka inde jemaat sibunuan. Ma'pentallunna informasi dio mai to ma'parenta lan te lepongan tondok. Ma'penna'pa'na ungkapan hati dari keluarga. Ma'pellimanna ungkapan duka dari jemaat Karassik. Ma'pennannanna informasi dari Majelis Gereja Jemaat Sibunuan, na ma'pempitunna istirahat ba'tu penutup. Iamoto tu ono sara' tu la taolai lan te kamenomban pa'pakatana lan te makareng totemo. Tengkaki' lako onoran ma'penduan iamotu diona ibadah. lako tu la umpana'ta'i diben kesempatan. Maikomi sola nasang ta pasadia kaleta, ta sipakatana lan te inang iate lako mintu' rapunna almarhumah Puang Nene' Lai. Maikomi sisola mintu' kombongan indete sia generasi, tatontong sipakatana ullendu'i te kamenomban. Iatu bisanna bendan tabendan, tamenani lan mai nanian kombongan 353. Ia tu pa'tunduanta lan sanganna Puang tu padadi langi' sola lino. Amin. Salama' lako kamu sola nasang, pa'kamaseanna Puang Matua lan Kristus, tu lempan masokanna sia kaboro'na situang kapaissanan, untorroikomi sola nasang lan kuasa Penaa Masallo'. Sia lu lako duka kalemi. Tama doko. Lan te inan kamasussan, maikomi tatontong meongli' lako Puang, tabasai te Pa'pudian 13 aya' 206, la tabasa sisonda-sonda. Sangapaki', o Puang, la tontong bangrokomika untanannina' boko'? Dan nama'kada tu ualingku kumua kutalomo. Apa urrannuanna' kamasokanammi, sia la parannu paiman tu penaangku diona katilendokan mipabu'tu. La mennani tenden Puang, belanna kameloan napokomi lako kaleku. Lan pitukna te maparri'ku. Berturut-turut pujian keluarga, PWGT Klasis dan paduan suara kelompok lima. Silakan berturut-turut. Ini pakai HP deh. Nah, jangan belakang gitu. Nggak apa-apa deh. Tuh. Biar. Kirim di grup Marewa aja. Masuk di Marewa. Ada di Marewa. Oh, ini. Ada anak buah. Bentar gitu. Thank you. Bisa. Lako Papa Lai, Mama Lai sisola anak, sia leto parra'na inde Puang Nene' Lai, sia mintu' rapu tallang makambanna. Inang ta'anga' sola nasang tu kamatotoran sia pa'pakatana lu dio mai Puang Matua. Iamo pole to la tabasa sia la tanannung te kadanna. Maikomi ta massambayang. O Puang, mitarru' umba susi mandalanna inde kamasussan. Labiraka lako Papa Lai, Mama Lai sisola anak, lako leto barra'na inde Puang Nene' Lai. Mitarru' Puang umba susi mandalanna kamasussan. Apa lanna agan iato Puang, tontongkan undaka' kamatotoran sia pa'pakatana tu bisa-bisanna lu dio mai kalemi, ullendui te kadammi la sia la kinannung sola nasang. O Penaa Masallo', patudukan, kuasaikanni la umbasai, la unnannungi te kadammi, labiraka inde kadammi tu mipoparea la umpa'peissananni te kadammi lan te tangnga-tangnga kamasussan. Tang palambi' sia torro to madosa inde kaunammi Puang. Sia kami sola nasang, iamoto pagarri'kan sia pasipato'kan, la umbasai, la unnannungi te kadammi. Puang Yesu kimassambayang. Amin. Iatu kadanna Puang Matua la kubasa tama alla tingayota sola nasang. Kupasakka lan mai Penggauranna Rasulu', pasala' 9 angka 36 sae lako 39. Kisah Para Rasul, pasal 9 ayat 36 sampai 39. Inde sia tu kadanna Puang nakua, Den misa' baine unturu' Puang dio Yope disanga Tabita, ke dipalembai battuananna Dorkas. Iato baine iato budanna gau' melo napogau' sia pa'kamase napa'bengan. Tonna attu iato masakimi namate. Iatonna mangka didio, naangka'mi tau langngan bili' tiangka' langnganna. Belanna sikandappi' Lida tu Yope, napekarebammi to unturu' Puang kumua iatu Petrus. Nasuami tu tau da'dua lao lako mengkamoya-moya, nakua, Ke'de'mi tu Petrus namale sola, iatonna rampo nasolanmi tau tama bili' tiangka' langnganna. Mintu'na baine balu sae ke'de' umpentirondongi. Natumangi' sia napa'pekitanan tu mai bayu sia dodo nagaragai Dorkas tonna sisolapa. Padamo malambe'na inde kadanNa Puang kubasa, tapa'alla' tingayota sola nasang. Nang sundun ia rongko'ta tibaen pa'todinganta. Iake kadanNa Puang tontong dikamali', dirangi, dibasa, sia dipogau' lan katuoan simisa-misata. Lako mintu' rapu tu napebatang lembang inde kamatean. Lako kombongan, lako kita sola nasang. Kusanga ianna mentiro sule tu papa'alan sola nasangi, sia lenra'na kusanga buda tu napatorroanni inde Puang Nene' Lai tonna tuopa. Ma'apai kupokadai susito? Iatongku bunga' sitammu te to matua Gaga Rassik. Masaikan ma'ulelean sola, sola Lasok, na magang kusolan. Ia tu mabalelena, ia tu senyumna, la'biraka ke napopetaui Lasok, lendu' magaratta'na ditiro ke meta. Kusanga iatu mandu untiroi sia ungkanassai papa'lai, papa'lai sisola laina Lasok sia Letto Barra'na. Iamo pale to, na iake to marengke'e dio kaleta, lendu' tongan magasanna ke sisarakki. La tatiro lan te pa'basanta. Tu apa mangka napa'patiroan inde Puang Nene' Lai lako bati'na sia rapunna. Tu mabalelena, petanna, senyumna, buangan kada lendu' malammana. Iamo pale' to napokadai to mangada' lan To Mangada' pasala' 7 angka 1 nakua, Mandu melo tu sanga melo na iatu minna' pandere'. Busarungngu' sia melo iatu allo kamateanna tau, na iatu allo kadadianna. Nama yang harum lebih baik daripada minyak yang mahal, dan hari kematian lebih baik daripada hari kelahiran. Mangkamo napa'petiroan inde nene', inde indo', natampean bati'na, natampean rapunna sia minda-minda. Tu to mangka nasolan torro sia mangka nasitammuan. Yang punya pribadi yang luar biasa dan tentu tidak akan dilupakan oleh anak, oleh keluarga besar. Sekalipun kematian menjadi sebuah realita bagi dirinya. Dia adalah pribadi yang harus dihormati dan harus dihargai bagi setiap orang yang telah dan pernah berjumpa dengannya. Parallu dikilalai. Parallu diangga'. Belanna napatorromokomi. Angga' tu tae' namara diappa' lan katuoan simisa-misata. Ia dukamo dipolelean lan te pa'basan tannina. Lan Penggauranna Rasulu' pasala' 9 angka 36 sae lako 39. Umba susitu Tabita? Tabita ke dipalembai battuananna Dorkas. Misa' baine. Seorang perempuan yang sangat istimewa. Arti nama itu adalah rusa. Tantu tatandai tomatuangku sia sangsiuluran, kumua iatu rusa lendu' malitta'na. Rusa itu adalah binatang yang paling lincah dan tidak takut. sebagainya. Napamaleso lan pa'basanta inde te kumua iatu Tabita umpogau' kameloan sia tae' tau napasisenga'-sengaran nanii umpapayanni. Sia iatu apa napogau'? Bu'tu lan mai penaa malambu'. Indemo te nanii umpapayanni Tabita tu gamaranna Puang ullendu'i penggauran. Apa ia tonna masaki, buda tau tiramban. Belanna mataku' kapa'dean seorang ibu, seorang pribadi yang baik dan patut diteladani. Misa' torroan indo', misa' torroan baine, tu mendadi pa'tuladanan. Iate Yope adalah kota pelabuhan. Tannia kampung te. Tetapi di situlah Dorkas memberitakan Injil. Ullendu'i penggauran. Seorang perempuan. Kehadirannya di Yope sungguh membawa cinta Tuhan sehingga mereka di Yope tidak ingin kehilangan Dorkas. Ia dukamo tau na disanga murid Tuhan, seorang perempuan. Karena mampu memperlihatkan Injil dalam hidupnya. Mampu memberitakan Injil melalui perbuatan. Napamanassa lan pa'basanta nina kumua, iato baine iato lendu' budanna gau' melo napogau' sia pa'kamase napa'bengan. Ini sebuah tindakan yang luar biasa. Iatu tondok Yope buda janda jio. Buda baine balu jio. Dio tondok Yope. Bata onna dipokada inde tu muane balu. Baine balu mando dipokada inde. janda berjuang untuk mempertahankan hidupnya. Sangat membutuhkan uluran tangan. Tetapi kehadiran Dorkas di Yope membawa jawaban atas kesusahan. Kamasussanna baine balu dio Yope. Apa iatonna matemo tu Dorkas, tantu iatu mandu kapa'dean tanniamo nabalu sangadinna solana baine balu. Ma'apai? Tae'mo tu apa narannuan. Tetapi kehadiran, sekali lagi, kehadiran Dorkas membawa harapan baru. Iatonna matemo soyang sumanga' sae lako pantan rampo te mai baine balu. Tumangi' sia napa'peteroan tu mai bayu sia dodong nagaragai Dorkas tonna sisolapa napa'peteroanni dio olona Petrus. Bapa' Lai, Ama' Lai sola anak sia mintu' rapu. Iate Puang Nene' Lai. Berusaha mokomi kenna sisolapi. Dibawa ke Elim, dipatarru' lako Mangkasa'. Dikua kenna tontong piki sisola. Apa inde te la tanai untiro kumua iatu passanganna lan te lino manganggemo iato. Tugas yang Tuhan telah berikan di dunia ini sudah selesai. Sudah tuntas. Mangangge iato. Tatiromo tu karakterna Dorkas. Sia mangka duka napa'petiroan, napa'pissanan, naba'gi Puang Nene' Lai tonna tupa lan te lino. Mangka kupokada nina, bete tallunna sitammu. Ianna meta, ianna senyum, sae lako tangkangkammo marorrongan tu painanna. Nakua, "Umba kitandai banuammi?" Tamale kukua, "Iate silande banuanna Papa Lai." Namale ki kasola. Iya tama. Senyum. Buangan kadanna. Penaa malambu'na. Tu tontong la payan. Moi nata'demo te indo', moi nata'demo te nene'. Apa la susi lan To Mangada' pasala 7 angka 1. Mandu melo tu sanga melo. Iamoto. Moi naden lan kamasussan. Apa belanna la membali kaparannuan. Ke ta'minkanni tu apa mangka napopayan te Puang nene' lai, tonna lampa te lino. Tuhan yang sedang bekerja. Tontong ia mengkarang tu Puang. Moi namagasa la sisarak. Belanna dolo ia tambai Puang Matua. Tapi kutolepa. Ia parallu dari kurre sumanga' la'biraka lako to marengke'na te Puang nene' lai. Sudah memiliki seorang ibu yang memiliki pribadi, karakter yang telah diwariskan itu kepada anak cucu, keluarga, dan siapa pun yang pernah berjumpa dengan dia. Nama penduanna kematian Puang nene' lai. Berarti pergi dan diam bersama dengan Kristus. Jadi umba duka dikua na iate kita tuonapa dao te kuli'na padang unnampui katuoan susi Tabita. Ba'tu Dorkas. O nene'na ampo'ku tu Dorkas. Amin. Nalambi'mo attunna la tanissorong tu diona pundi pelayanan kasih. Takilalai tu kadanna Puang lan mai Pa'tole 31 ayat 8, nakua, Belanna Puang kalenamo la male undoloangko, sia iamo la musisolan. Tae' nala ussa'biangangko Puang sia tae' nala umpampeko, da' mumataku' sia da' mukiramban. Tamenessorongi, tamenani nanian kombongan 24, ayat 1 3. Jemaat Karassik, kemudian paduan suara Jemaat Karassik, dan vokal grup PWGT Jemaat Karassik berturut-turut dipersilakan. Iya. Mbah, deh. Ini angklung dari PW Karassik, Jemaat Karassik. Laju ni. Mana? Sorry ya. Sorry, sorry. Orang mau parkir begini. Parkir. Saya mau parkir ini juga ya. Nggak bisa jalan tahu, ah. Iya, jalan, jalan. Jalan ke sini. Oke, Bang. Oke. Sayang. Dari atas sana loh. Atas kok. Kenapa kau susah sekali kau? Paduang suara jemaat Karassik. Ikarkareng. Kemudian nanti PWT disambung solo. Sudah dibantu cahaya. Iya, iya, itu nih, begitu tadi. Lagi tuh, Cok. Kayak cahayana. Apa yang mau dia nyanyi? Kita satu dari belakang saja, Pak. Bagus sekali cahayanya. Ya, kalau ke sini boleh lah. Ya, kalau ke sini nggak apa-apa. Kalau ke sana ya, saya saja. Itu layar ya. Kayak anu dong, kayak gambarnya tuh. Yang beta punya begitu. Kenapa dia sendiri? Halo, sopran dua di mana? Sini, sini. Sopran satu sih, di sini ya. Sopran dua di sini. Maksudnya itu gimana itu ya? Kayak nanti lo kadang di sini masukin. Iya. Boleh juga di sini. Dekat-dekat. Tambah jauh. Tidak lah. Ini terang sekali nih, Pak, ini. Apa? Oh, nggak boleh. Astaga. Nanti kan lampu, baru pulang. Biar nih saja, jauh-jauh. Oh, sambung apa teh? Musik ini. Tapi bagus anunya di sini. Iya, bagus kalau di belakang rumah itu agak dekat-dekat api sana tuh. Coba lihat. Apa dah? Mati bilang. Bagus. Kita yang nggak bagus, coba. Baunya bagus. Oke, baik. Di belakang nggak saya dekat api. Sabar, sabar, sabar. Sabar main ini. Kita lihat kalau gitu. Sudah ada agenda yang tertinggal. Iya. Oke, oke, baik. Masuk. Aku jauh-jauh. Sedih, sedih, Tuhan, sampai Bersedih, Tuhan. Sampai kapan ku bersedih, sedih, sedih, Tuhan? Sampai kapan ku bersedih? Tuhan, ya Tuhan Allah, pandanglah aku. Tuhan, jawablah aku, dengar doaku. Oh Tuhan, tolong pulihkan kekuatanku, agar mataku bercahaya. Pulihkanlah semangatku, hanya Engkau andalanku. Ku percaya Engkau setia, hanya kasih-Mu, Tuhan, penolongku. Ku percaya Engkau setia, Engkau menyelamatkan kehidupanku. Ku percaya Engkau setia, dan kini ku bersyukur, bersukaria. Aku bersorak bagi Tuhan dan bernyanyi, karena Engkau berbuat baik kepadaku. Ku mau bersorak bagi Tuhan dan bernyanyi, karena Engkau selalu baik padaku. Ku percaya Engkau setia, Engkau menyelamatkan kehidupan. Haleluya, haleluya, haleluya. Solo. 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 Dari terang hingga gelapnya malam, ku percaya Engkau melindungiku dari kepahitan dan kesenangan. Ku percaya Engkau bersamaku. Sejak di dalam kandungan ibuku, Engkau Tuhanku Maha Pengasih. Segalanya di dalam hidup ini, ku percaya hanyalah karena-Mu. Dari terang hingga gelapnya malam, ku percaya Engkau melindungiku dari kepahitan dan kesenangan. Ku percaya Engkau bersamaku. Dari terang hingga gelapnya malam, ku percaya Engkau melindungiku dari kepahitan dan kesenangan. Ku percaya Engkau bersamaku. Ku percaya Engkau bersamaku. Ta massambayang. Mangkamo dipapissangan tu kadammi lan di sura' madatu. Mangkamokan malada', o Puang, ullendui torroan misa' baine, misa' indo', Dorkas. Tu tontong umpa'buda-budai, umpogau' kameloan, sia umpapayan pa'kamasean lako buda tau tu napapayan dio Yope. Senga'pi tene to ka'tu rannunna, ullendui to balu, napamanassa Dorkas, ullendui katuoanna tu diona kareba kaparannuan. Kurre sumanga' duka Puang te katuoan, mangka misorong lako Puang Nene' Lai, pira masainna miben attu tuo datu kuli'na padang. Nane duka umpapayanni lako anak, ampo, sia leto barra'na, sia buda tau tu nasitammuan, nasisolan. Tu petama mi'na Buangan kadanna sia penaa malambu'na. Kurre sumanga' Puang. Tu angga mipatorro, tu mangka napapayan sia napatorro lan te lino. O Puang, ullendui te kadammi, namatoto umpapa'lai mama'lai, lai sia laso' sia leto barra'na inde nene' Lai sia mintu' rapunna, la iatu pakalana ma'joren, la iatu tae' napakala, belanna ma'rupa-rupa sakkalangan. O Puang, pamatotoi lan batang kale sola nasangi, pamatotoi lan kapa'rannuanan lu mati kalemi. Umposara'i inde sara' palumpunan batang rabukna inde Puang nene' Lai. Tu allo iate nanai te mintu' keluarga untarimai te mai rapu siulu' sangayoka, tu pantan-pantan bu'tu jomai simisa-misa inanna, umpapayan pa'dikkaranna lako rapu makamban lan te inan. Na dipatarru' duka pamasian allo Puang. Tu disa'bu' mantarima tamu, sia marassan duka dipatengka te mai ma'lalan ada', sia la diposara' tu mantunu ke allo Kamisi na lambi' allo Juma', la dipalumpunni mende batang rapu. O Puang, da mitampe te keluarga. La tontong sitoe te mai sa'buran majelis gereja, to buda lan te lepongan tondok. Sia te mai to parengnge', ambe' indo', to ma'parenta, anak kapuangan. O Puang, pamatoto'i sia padua kalena tu kakinaan, anna angkaranni tu passanan dio kale simisa-misa'na, anna lumingka melo te sara' palumpunan batang rabu, sia toyang te mai ma'rupa-rupa bala' kasanggangan. Anna lambi' attunna dipasere marampa' inde batang rabukna Puang nene' Lai. Anna iate mai anak sia ampo sia keluarga, pantan la ungkoli tu lalanna sule, mandappi' mambela umbungan te patorroi sia umpatuoi. Susi duka to Puang, iatu Lai sia bai denpa tu la ungkoli tu lalanna la sule lako Mangkasa, la umpatarru' kalengkanna lako Bandung masiang allo, sia lako inan ba'tu pira-pira inan, o Puang, sisolanni lan pa'lalanan patutun melo lako tu inan, la nanii umpatarru'i tu katuoanna pengkarangan, sia iate mai kapenadaran tu napa'buda-budai. Susi duka to Puang, kikurre sumanga' te mai pa'pudi-pudian mangka naangkaran te mai taummi lan te kamenomban pa'pudian kisola nasang. Sia pa'pudian naangkaran te paduan suara solo vokal grup angklung. Jomai ba'tu pira-pira inan, kombongan, sia keluarga turu' duka umpudi umpakala'bi'komi Puang. O Ambe' mamase lan suruga, tontong kisorong tu majelis gereja lan te Sibunuan, tu mangka umpapayan kasiulangan, ullendui kombongan majelis gereja dan jemaat Karassik. O Puang, kurre sumanga' tu kasiulangan dipapayan pada-pada sola nasang nangkaranni te passanan kapenomban pa'pakatana lan te bongi totemo. O Puang, sakke sitarru'na tu passanan la nangkaran kombongan lan te inan Majelis Gereja sia tondok sia to buda, keluarga, to ma'parenta, to parengnge' ambe' indo', nalumingka melo te sara'. Kurre sumanga' Puang, milobangkan lalan turu' nala katanan, situlak sitikkanan, ullendui te pamenggan kurrean sumanga' tu mangka kisorong lan te attu. Kurre sumanga' tu kami sola nasang tu mipake lan te bongi, na iake upu' dako' Puang, den tu la torro, den duka to longkoling lalanna sule mandampi mambela, tontong kisorong mati' kalemi. O Puang, iamote tu passambayangangki tu kisorong mati' kalemi, ma'tete lan sanganna Puang Yesu, tu mangka unnadaikan passambayangan sundun nakua: O Ambe'ki dao suruga, dipalako na dipakala'bi' tu sangammi, anna patalo tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkanni tu sinasanna kikambe allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki, sia da kirarangkan diroso, sangadinna rinding palakan, da narannangkan deata bulituk. Belanna Kamu tu nampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Maikomi ta bendan tu bisanna bendan, ta tampakki tu jolo kamenombanta, la menaniki' mai Kidung Jemaat nomor 70, La malena' unturu' Puang. Lako kita mintu' sola nasang, sia lako mintu' rapunna almarhum Puang Nene' Lai, sia lako Papa Lai, Mama Lai, sia mintu' anak ampo, maikomi mitontong matoto' umpatarru'i te sara' la dinii umpalimpunni marampa'i te tomatuanta, mitontong untarima pa'passakke dio mai Puang. Na Puang manang umpassakkekomi sia ungkatilinnaikomi. Na Puang manang umparrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang manang umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Tatole menani ayat 2 lan te pa'u. Oke, kita jeda dulu, pemirsa, baru kita lanjutkan.